ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Тахана вай дуьйцур ду Делан пурбанца Фатихьа суратан дозаллаш. Имам Бухаричо шен жайни чохь, иштта имам Ахьмадс, Насаичо, Ибн Маджаса, Абу Даудс, цара массара далийна хьадис ду. Абу СаӀид МуӀалла кӀант, сахьаби ву иза, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина хьадис ду иза. Ша ламаз деш вара цхьана дийнахь боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо кхайкхара шега. Амма аса жоп ца делара, со ламаз тӀехь волу дела. Со ламаз дина ма ваьллехь, и волчу хьавеара ша. Со хьакхаьччу хенахь шега элара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما منعك أن تأتيني؟» ХӀун дара хьо со волчу хьаван сацийнарг аьлла. Ша элара боху: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, إني كنت أصلي, со ламаз деш ма вара», аьлла. ТӀаккха Пайхамар шега элара боху: «ألم يقل الله تعالى, лекха волчу АллахӀа ца аьлла Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, استجيبوا لله وللرسول, аша жоп лойла АллахӀана а, Цуьнан элчана а, إذا دعاكم لما يحييكم, цара шу кхайкхинчу хенахь, шун дахар лур долчуьнга. Цара бохург аша дахь, шу дахар дуьненахь, эхартахь долу дахар талур долу хӀумане цара кхойкхуш хилча жоп ло», аьлла. Цул тӀаьхьа элара шега боху: «لأعلمنك أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد». Ас хьуна Ӏаммани Ӏамадийр ма ду Къуръан чохь уггар сийлахь долу, деза долу сурат, оха маьждиг чуьра хьо аравалале. ТӀаккха боху Абу СаӀидс, радияллаху Ӏанху: «فأخذ بيدي», куьг тӀе лаьцна со хьалийцара цо. И маьждиг чуьра аравала цунна дагадеанчу хенахь ша элара боху: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, إنك قلت, ахь ала ма элира: لأعلمنك أعظم سورة في القرآن, ас хьо Ӏаммани Ӏамийр ма ву, ас хьуна Ӏамадани Ӏамадийр ма ду Къуръан чохь уггар деза долу сурат», аьлла. قال, Пайхамарс элара боху: «نعم, дика ду», аьлла. Элара ша: «الحمد لله رب العالمين, ду-кх иза», аьлла. Фатихьа ду-кх. «هي, иза ду хьуна», элара шега, «السبع المثاني». ВорхӀ, سبع المثاني цуьнан цӀе ю, ворхӀ юха-юха доьшуш долу сура, аяташ ду-кх иза. «والقرآن العظيم, сийлахь долу Къуръан ду хьуна иза. الذي أوتيته, Дала суна делла долу». Иштта Бухаричо шен Сахьихь олуш долу жайни чохь дийцина кхин цхьа хьадис ду Абу СаӀид ал-Худричуьнгара, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: тхо асхьабаш арадевлла, тхайн цхьа новкъа долу доьлхуш дара шаьш. Цхьана меттехь тхо сойцинера, цхьа йоӀ тӀееара тхуна. Цхьа йоӀ тӀееана, цхьана къоман юкъера. Шайга элара боху: «إن سيد الحي سليم», аьлла, оцу йоӀо шайга элара боху шайга. ЙоӀ церан лай хиллачух тера ду-кх оцу юьртахь болчеран. ХӀокху юьртан эла цомгуш хилла. «وإن نفرنا غيب». Тхан иштта стаг цомгуш хилча, цуьнан рукъя доьшуш верг, и нах, доьшуш болу нах цӀахь боцуш бу. «فهل منكم راق», аьлла, шуна юкъахь рукъя деш, Къуръан деш, цомгуш волчун доьшуш долу Къуръан цунах рукъя олу-кх, иза деш хууш цхьа а вуй шуна юкъера аьлла. «فقام معها رجل ما كنا نأبنه برقية». Тхуна юкъера цхьа къонах хьалагӀаьттина, цуьнца дӀаволавелара. Тхуна цунна рукъя деший ца хаьара, я тхо тешаш дацара цунна хаьа аьлча. «فرقاه فبرأ», цо дийшира цунна, тӀаккха и цомгуш верг та а велара. «فأمر له ب30 شاة». ТӀаккха оцу элано «ب30 شاة», 30 уьстагӀ белара боху. Шен дарба дина волчу тхуна юкъера оцу къонахчунна оцу элано. «وسقانا لبنا», иштта тхуна мала шура яийтира цо. И тхуна и накъост юхаеанчу хенахь, оха элира боху цуьнга: «أكنت تحسن الرقية أو كنت ترقي؟» Хьуна рукъя деша хаьара, рукъя доьшуш вара хьо аьлла. قال: لا, цо элира боху, вацара ша. ما رقيت إلا بأم الكتاب. Ас дешчиг-м дацара Фатихьат бен аьлла. ТӀаккха оха элира баха: «لا تحدثوا شيئا حتى نأتي أو نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀума хьа ма эцалаш, хӀума яа ма яалаш, кху еанарг. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а дахана, цунна хатталца, тӀе куьг тухур дац цо цхьана хӀуманна аьлла. ТӀаккха тхо Мединате хьакхаьччу хенахь, оха дийцира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг, цо элира баха: «وما كان يدريه أنها رقية». Цунна мичара хаьара, и Фатихьат рукъя юкъа догӀуш дуй? «اقسموا واضربوا لي بسهم», аьлла. ДӀасадекъа шайна иза, цо цара делла долу даьхни, со шайн царна декъе а вайта аьлла. Иштта, Фатихьа сурат шен дозаллех ду, имам Муслима шен Сахьихь жайни чохь, имам Насаичо цара далийна, Ибн Ӏаббасигара, пайхамар девешин кӀант ду-кх и, радияллаху Ӏанхума, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Тхо пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар волчу Жабраил малик деана долуша, «إذ سمع نقيدا فوقه», пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигалара цхьа тат хезара цунна. «فرفع جبريل بصره إلى السماء». Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, шен стигала хьалахьаьжира баха иза. Юха цо элира: «هذا باب قد فتح من السماء». ХӀара неӀ ю хьуна иза стигалахь йолу, стигалахь хьайиллина, «ما فتح قط», цӀаллиг цӀа йиллина яцара хьуна иза аьлла. قال: «فنزل منه ملك فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال». ТӀаккха стигалара цхьа малик охьадиссина, пайхамар волчу тӀе а деана, цо элира баха: «أبشر بنورين». Кхаъ бу хьуна ши нурца аьлла. «قد أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك». Хьуна Дала шиъ нур делла хьуна, хьалха цхьанний пайхамарна делла а доцуш. ХӀун шиъ ду и, хӀун ши нур ду аьлча, «فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة». Фатихьат ду иза, Бакъарат суратан чаккхенгахь долу маситтех аят а ду хьуна аьлла. «ولن تقرأ حرفا منها إلا أوتيت». Оцу Фатихьа чуьра, оцу Бакъарат сурат тӀаьххьара цу чохь даьхкина долу оцу аятех ахь цхьа а хӀума доьшур ма дац, ахь цу аят чохь даьхкина долу хӀума хьуна Дала луш бен аьлла. ДоӀа санна ма дай и Фатихьат а, и Бакъарат тӀаьххьара долу и маситта аят а доӀа ду цигахь деш дерг. Ахь цхьа хьарф йоьшур ма яц, Дала хьуна жоп луш бен аьлла. Иштта имам Муслима дийцина хьадис ду шен жайна чохь Абу ХӀурайратигара, радияллаху Ӏанху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج». Цхьаммо ламаз дахь, Фатихьат шена чохь дешна а доцуш, и ламаз кхачаме дац, غير تمام, кхачаме дац аьлла. ТӀаккха аса Абу ХӀурайратига хаьттинера баха: «إنا نكون وراء الإمام», тхо цхьацца долу хенахь имамна тӀехьа ма хуьлу тхо. ТӀаккха деша деза олуш. فقال, цо элира баха: «اقرأ بها في نفسك», деша и хьайн дагахь мукъане деша иза. «فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», пайхамарс олуш хезна ву хьуна ша, лекха волчу АллахӀа аьлла аьлла: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين», ас деккъа ламаз сайний, сайн лайний юккъехь, юккъе хьол. «ولعبدي ما سأل», сан лайна цо дехнарг ду аьлла. «فإذا قال العبد», сан лайно аьлча: «الحمد لله رب العالمين», аьлла аят цо дешча, хастам бу-кх, ша болу хастам АллахӀан бу-кх, Ӏаламаш кхоьллина уьш кхобуш волу аьлла. «قال الله», АллахӀа олу: «حمدني عبدي», хастоьху со, сан лайно олий. «وإذا قال الرحمن الرحيم», аса лайно «الرحمن الرحيم» аьлла и аят дешча, къинхетаме а волуш, дуьненахь, эхартахь къинхетаме ву иза, «الرحمن الرحيم». Дуьненахь бусалба нахах, керстанах массара къинхетам беш верг ву, эхартахь къаьстина ийман диллина болчу нахах бен къинхетам бийр боцург ву-кх. И аьлча АллахӀа олу: «أثنى علي عبدي», дикачу агӀора вийци-кх со сан лайно олий. «فإذا قال مالك يوم الدين» аьлча, къематден эла аьлча, къематден эла аьлча, и аят дешча цо, «قال», тӀаккха АллахӀа олу: «مجدني عبدي», сан лайно вазву-кх со олий. «وقال مرة», цул тӀаьхьа элира цо, кхечу агӀорахь аьлла, юхула: «فوض إلي عبدي», шен болх сан лайно сан кара хьабелла-кх аьлла. «فإذا قال», цо аьлча: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу аьлча, и аят цо дешча, АллахӀа олу: «هذا بيني وبين عبدي», хӀара суний, сан лайний юккъехь ду аьлла. «ولعبدي ما سأل», сан лайна Цо дехнарг ду-кх аьлла. فإذا قال: اهدنا الصراط المستقيم, я АллахӀ, нийса болчу некъа тӀе нисдехьа тхо. صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайн ниӀмат делла болчу нехан некъа тӀе. غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазваханчеран некъ боцуш, ولا الضالين, тилабеллачеран некъ боцуш, и аят цо дешча, قال: هذا لعبدي, хӀара сан лайна ду-кх, ولعبدي ما سأل, оцу сан лайна цо мел дехнарг ду-кх аьлла. Оццул деза ду-кх и Фатихьат, والحمد لله رب العالمين.